Andeh. Di bana angek. Mode iko lah ko. Lah karajo dalam paso. Saketek rokok baru. Latiah badan. Kecek urang bulan paso ko ndak ado jadi panghalang lah. Pawi dak tangguang. Paso dak lah tu itu. Namuak dak tangguang. Kalau lah bulan puaso ko kan, maleh bana den bakarajo. Latiah jo den dinyo. Tu, si Buya, baa dek bakabun-kabun nah, isuak di dango itu. Ndak puaso paja tu doh. Nah, aden, nih, cari lah dulu. Nih, beko, ko iyo ndak puaso paja tu bekonyo. Iyo. Oi. Waang kiro Mawan. Apo? Ang buek tu yang dek bajadi. Bana sok. Iko maiduik-iduik api dek gara-gara banyak nyamuak je dak nyo. Banyak nah nyamuak dari tadi. Sudah tahan dek maiduik-iduik unggun kan. Lai puaso ang yo? Puaso lah dek ang. Ha, lah gaek awak ko mah ndak jo puaso dek ang. Anak ketek jo puaso kini, awak ndak lo ka puaso dek ang. Aden sangko ang tadi, nah, ndak puaso lai tu, Yuang. Ha, tu mabuih ayang sorang. Ha, ka iyo, ha, mintak lah den buek kopi ciek gitu kan. Mano puaso ang tu, Wan? Iyo, nah, ndak puaso den dek ang doh. Nah, tadi den manongkang. Nah, jadi, nah, ndak talok dek den puaso doh. Oh, dek manongkang tadi. Amak, manyo Yuang? Amak lai sadang latihan sabanta lai, paling-paling turun itu. Ang ka pai ka ma ang ko? Oh, di ateh, Amang. Iko ka pai magiah makan jawi dek ang ah. Woi, ang kiro Mawan. Tek. Dari ateh, Tek. Iyo. Iyo, baliak mambarasiahan ladang di ateh, Tek, santa ko. Iyo. Apo, Mak? Amak dulu pulang yo. Amak ka batanak, baiak babuko, Amak langsuang yo. Dulu Amak pulang yo. Ayolah, dulu lah, Mak. Lah. Etek dulu yo, Wan, yo. Iyolah, lah, Tek. Iyolah, iyo. Aden magiah makan jawi lo dulu yo. Ayolah, Wan. Lah. Buyuang istirahat lah siko dulu, Buyuang. Beko baru pulang, beko. Siap-siap asa lah Buyuang pulang, beko. Panek bana Buyuang baru. Deh, bana dek Inun dak si Inun tadi tu ah. Maibo bana dak si Inun tu. Hah? Pado bisa Inun barasiah model itu tu yo. Barasiah samo si Ija tu Inun. Namo dek Inun takana tu ah. Alah dek bisa Inun bamimpi model itu bana yo. Maibo bana. Takana lamo dek Inun jadi. Sia lah kalau macam itu yo. Capek aden pulang, capek den mamasak, capek den siap buek tu kan. Ah, tu ado si Ija. Ja. Ha, kau Nun. Manga kau? Siko ko dulu. Ado paralu. Ari lah asar ko Nun, ah. Aden takaja nak babuko, beko ndak takaja ado babuko beko Nun. Ha? Operasi sesar? Sia ko operasi sesar? Ha? Sia nan ka malahian operasi sesar? La ilaha illallah. Ha? Ari lasar kecek den, ari lasar. Ha? Ndak operasi sesar doh, sia nan ka baranak ampek dek kau. Ari lasar, lasar. Oh, ari lasar kau mambuek babuko kecek kau. Ka siko ajo dulu sabantanyo. Siko lah. Alah, paja aku main buat ni. Hah? Urang lo deh, ko. Jadi karajo sadang banyak. Dulu, dulu. Duduak kau situ dulu. Inun ka bacarito dek kau, ah. Hah? Ka bacarito a kau? Iko carito dek kau, Jang. Inun ka lalok sabanta ko dek kau kan. Ha? Sasudah itu dek kau kan, Inun bamimpi dek kau. Heboh bana mimpi Inun tu, ah. Ha? Sampai manangih Inun. Ha? Manangih bana kari Inun di dalam mimpi Inun tu dek kau, ha. Barasian a pulo kau sabana? Apo dek kau? Inun mimpi kau mati dek kau kan. Ah, tu Inun manangih bana, manangih kari Inun. Dak tahan-tahan Inun, iro malatuak Inun di situ dek kau. Ibo bana ati Inun dek kau mati tu. Ado kalau iduik dek kau kini ko mah. Ha? Anak kau tangian tu. Yo sabana anak kau sedihkan kalau den mati. Ha? Mati den kubuan ajo lah. Alah nak kau tangi-tangian tu. Sabananyo, Inun manangih bukan karano Inun sedih sabananyo, Jang. Bukan karano sedih kehilangan kawan gitu kan. Ha, tapi kau kan ado utang samo Inun 2 juta kan. Ha, tu sia nan ka mambayia utang kau ka Inun tu? Ha, tu manangih Inun dek kau. Sia nan ka mambayia, ka si Bujang ni minta dak lo ka mungkin doh. Oh, antu balawu dek kau. Ha, den topok kapalo kau, incik babala dek kau. Ha, ha, den kecek kau iyo lai sedih dek sayang kau samo den tadinyo. Ha, kiro dek gara-gara den butang samo kau kiro yo. Ha, yo mano kurang aja bana kau. Ha, den tapuak kapalo kau beko baru tahu kau. Ha, den tapuak gigi kau beko rarak gigi kau tu. Kurang aja bana kau. Awak lai bana serius mandanga dari tadi. Ha, kiro itu jawaban inyo. Lah, den pulang leh. Laju jo paja ko. Nah, awak lah serius lo mandanga paja ko bacarito. Kironyo manangih dek gara-gara awak butang ka inyo, tak dek sedih kiro doh. Baa dek lari si Jatu mandanga Inun bacarito. Lah jaleh dulu salasai bacarito nyo lah lari tu. Ih, aneh ko mah, Jang.